Jehova ndizawufuna wena, ndizawufuna wena Messi olungileyo, ndizawufuna wena Nkosi. Umama wayesitsho athi ande buhlungwini Nkosi kuqa ngedolo, unike idolo utya kwakho. Nkosi yam, ndizawukhangela kuwe Nkosi, ndosule Jehova inyembezi, upholise Nkosi amanxeba. Intliziyo yam ichazukile, andinamama, kodwa ndiyazi wena ukhona Messi olungileyo, kodwa ndiyazi wena uyasithanda nasoyama. Yayinguwe Nkosi ozangavume ngo-2014 umameye kwi-operation Nkosi, wase Nkosi wavuma wena Nkosi yam nge-21 nge-October. Nkosi yam nala apho Jehova ndiyabonga ukuthi umama ungangile, ufikile Nkosi kuwe. Nkosi yam kuzokhululeka ii-blessings Nkosi, imithandazo wayeyithandaza Jehova isezawufezeka Messi olungileyo. Nantsi ijeni izawuba nzima, nantsi ijeni Nkosi yam andiyazi, ngoku kusemnyama bazadedisa Messi olungileyo. Naba Nkosi abantwana Nkosi yam abeye bathi benentlungu belilela esifubeni sikamamam, bancede Nkosi bajike bajonge kuwe, bancede ke Messi olungileyo bafune wena nakule nto Nkosi yam. Andinamandla ngokwam, andinamandla ngokwam, kodwa ndizawujonga kuwe. Inyela bakhasethe baba basondele, andiyela bakhandele bakhasethe. Noba sesiphi isono mxelele Nkosi, umthathe umamam Nkosi yam, ngoba bephilela wena, ngoba bephilela wena. Athi oviswa kabuhlungu, athi uNkulunkulu usekhona, athi oviswa kabuhlungu, athi uJesu usandithanda, athi ofinceke nxa intliziyo akhangele wena Nkosi. Oh Messi olungileyo, till the last breath she still called you worthy. We thank you Jesus, we thank you Jesus. Lord, this is not our lives, it is a borrowed life, oh Lord. And I thank you for the life that you gave us, Lord, and my mother Nkosi yam. Thank you Jesus for the memories I've shared with her. Thank you Lord that you have allowed her to teach me your word. Right now as I stand here heartbroken, oh Lord, please be close to us, my Heavenly Father. It is not just us who are touched, oh Lord, but help those as well who cry Nkosi yam. Ndiyabulela ke Jehova, ndiyabulela ke Baba, ndiyabulela Nkosi. Amen. Oh. I just want to give praise to God. I just want to give praise to God. Yabafika abanye besithi alusesembeki yandithanda umama, andinakawo imali, but I have to in order to the strength I have today. Ndiyabulela kakhulu ifemeli. Mama, even I believing it's joy. That your woman to your the person you befriend should be your brother, should be your sister. Ngapha siphelelanga, andazi baba abanye siphelelanga, sibaninzi kumama. And one thing that my mom always told me is to pray, is to pray. And there has been best friend now. She best friend. This is a job, you can't do this. But I won't stop praying. I will never stop praying. Mama, on the phone, I listen to us at Tuesday. 3 o'clock, but I was again, that I know it's Thursday. But my standards are on Jenny's time. And therefore, watch out your eye, no leak. No leak, and yes. Skin leak, kaku. That mama, no matter what happens, you know this God. It's not that when sitting with a palm. I was like, no matter what happens, you know this God. But okay, my standards. Standards are to cut a bed. Got to not drop it, come on. I've been on a dark dance. And I learned. Got to go to 5. As I'm in for men. As I've been back on the head time. I'm going to quit.
wathi ke maybe azi why because ngiqala uba nayo i-airtime. Wathi ke around 6 the same day ndafonela udoctor ndisenzinqele. Wathi onxa i-operation was a success, unfortunately ndathi yo mntasekhaya. Ndathi doctor njani? Wathi unfortunately inhliziyo yakhe didn't resuscitate. Kodwa ke ndahamba ndaye ekamereni yam ndathandaza because befuneka ibe ndim ofonayo andithi abafumenanga abanye abantu ize kum. And I prayed and I asked God to help me. Ndafuna utata kuqala utata wandanisa awulile eqomenza ithini ngoku lena because funeka kuxelelwa usiyama isukwazi uxela ngokwami. Ndafowela brother bam esebalekani yanendlini somaka kafiki yanibona kunenendlini. Hayi kanti bafike endlini abo babili wafonela usiyama tata yebo ngikhala apha yintoni. Athi yo Jo